Kuv yuav los nthuav tawm txog ntawm Meb Yias lawv lub tuam txhab dag noj dag haus no na, kuv yeej koom tes nrog lawv los lawm ntev, kuv yeej poob nyiaj txog ntawm ob peb phav dollar nrog lawv yom, tab sis mas kuv yeej tsis tau ib npiab ib xus rov qab los li. Kuv nrog lawv ua hauj lwm tau ib tog xyoo no kuv yeej nrhiav tsis tau ib tug qhua li yom. Ces lawv rau kuv tias yog kuv nrhiav tsis tau ib tug qhua lawv mam pab kuv nrhiav, tab sis mas thaum kuv los nrog lawv ua lawv txoj hauj lwm no tau ib tog xyoo na ces kuv nrhiav tsis tau ib qhua thiab lawv tias txawm yus nrog lawv ua hauj lwm yus nrhiav tsis tau ib qhua los lawv mam li pab yus nrhiav qhua yom, tab sis mas kuv nrog lawv hauj lwm los tau ib tog xyoo no ces lawv yeej tsis pab kuv nrhiav ib tug qhua li, kuv nrhiav tsis tau ib qhua ces kuv tsis laj nyiaj na. Thiab lawv tias yog yus ua hauj lwm ntau rau lub hli yom, yog yus nrhiav tsis tau ib qhua ces lawv mam li thim yus cov nyiaj rov qab rau yus no na. Tab sis mas thaum kuv ua hauj lwm twb los tau ib tog xyoo no tab sis mas kuv nrhiav tsis tau ib qhua ces lawv yeej tsis rov kuv cov nyiaj rov qab rau kuv li. Ces kuv hu rau lawv ces lawv yeej tsis teb kuv li lawm na. Thiab thaum kuv tsis tau nqis peev nrog lawv ua mas lawv tias nyob tsev pw kov xov tooj xwb los yeej tau nyiaj na yom. Txawm tias yus pw ib hmos tag kis saud los yus kov xov tooj los yeej tau nyiaj, tab sis mas tsis zoo li ntawd. Zoo li thiab xav thaum yus nqis peev nrog kiag lawv ua na, lawv thaum yus nkag mus nrog lawv ua kiag lawv txoj hauj lwm ces lawv muaj li ob peb txoj kev cai rau yom. Ib, yus tsum nrhiav qhua, ob, yus yuav tsum ib lub hlis no yuav tsum them li ntawm 80 dollar yom, 80 dollar rau lawv tau ib lub hlis no. Ces yog tias yus nrhiav tsis tau 80 dollar them lawv tau ib lub hlis no ces lawv yeej tsis nrog yus tham na, npam tias yus hauj lwm li ntawd lawv tsis nrog yus tham na. Ces yus hu mus nrog lawv tham los lawv tsis nrog yus tham na. Piv txwv hais tias yus muab 500 dollar rau lawv yom, ces yus mus nrhiav lawv ib tug qhua ces tus qhua ntawd muab 500 dollar rau lawv thiab, ces lawv nyuam qhuav muab 60 rau yus xwb na, ces qhov lwm ntawd ces lawv ua tag nrho na. Yus nrog lawv ua lawv txoj hauj lwm ua ke na, yus nrhiav tsis tau ib qhua na, ces yus hu rau lawv ces lawv kom yus mus hais tej txheeb tej ze, yus tej phooj ywg, tej kwv tej tij nrog yus ua na. Thaum kuv hais kuv tej txheeb tej ze, kuv tej kwv tej tij, kuv tej phooj ywg nrog kuv ua yom, ces lawv tias lawv tsis muaj nyiaj ces kuv hais rau Meb Yias tias lawv tsis muaj nyiaj ces Meb Yias kom kuv dag yom, kom kuv dag kom lawv mus txais nyiaj tom npeb yom, kom kuv dag lawv mus txais nyiaj tom npeb no ua yom, ces yeej tau nyiaj xwb li, kom txhob poob siab. Cov nyiaj nej pom peb tuav tsheej pob tsheej pawg hauv Facebook yom, peb tso Facebook no yom, nws tsis yog peb li na, nws tsuas yog tias peb ua tsis laib ces Meb Yias kom peb mus qiv peb tej kwv tej tij li nyiaj yom, coj los tso rau hauv Facebook no ua kom los dag nej na, ua los dag nej kom nej mob siab nrog peb ua na yom. Qhov tseeb tiag ces peb yeej tsis tau nyiaj li os. Ib lub hlis no lawv tias peb laib txog tsheej ib phav ob peb phav yom, tab sis mas tsis laib li ntawd na. Tsuas yog tias peb mus qiv mus txais lawv tej coj los khav rau nej, coj los qhos xas nas rau nej kom nej nrog peb ua xwb na. Tej vaj tej tsev uas zoo zoo nej pom peb thaij duab nrog ntawd yom, tej tsheb zoo ntawd yom, tej vaj tej tsev ntawd peb tsuas thaij duab dag xwb na. Tej ntawd peb tsuas thaij dag tso Facebook kom nej mob siab nrog peb ua tej lag luam no xwb. Qhov tseeb tiag peb yeej tsis muaj tej vaj tej tsev zoo li ntawd na. Tsuas peb lam thaij duab dag pom lub tej tsheb tej tsev zoo tom tej ces lam thaij duab coj tso dag rau nej xwb na. Yus ua lag luam na yom, ces Meb Yias lawv yeej qhia kom yus dag na, yus tsis dag ces yus tsis tau qhua na, ces lawv yeej qhia kom yus dag yus thiaj tau qhua na, ces yus yuav tsum tau dag na. Yus ua twb tsis tau nyiaj li los thaum yus tuaj pem nyob hauv Facebook yus tuaj mus live hauv ces lawv yeej dag kom yus hais tias yus ua mas yeej tau nyiaj, yus ua mas yeej tau npaum no npaum no no na. Thaum nej tsis tau nqis peev nrog Meb Yias lawv ua mas txawm lawv nrog nej tham xov tooj pes tsawg teev los lawv yeej tham li na. Tab sis thaum nej nqis peev kiag nrog lawv ua na, nej nrhiav tsis tau ib tug qhua na, nej hu nrog lawv tham mas lawv yeej tsis tshua teb nej na yom, thiab lawv yeej tsis khoom nrog nej tham na. Nej nrog lawv tham mas cuag nej nrog nyuj thiab twm hais lus xwb na. Thaum yus hu ntau rau lawv mas lawv tseem npau taws thiab lawv tseem muab yus block thiab na, ces yus hu tsis tau rau lawv li na. Vim lawv paub tias peb nyob peb ib sab ntuj yom, txawm lawv dag peb los hnub peb yeej mus foob tshiab lawv na. Vim tias nws muaj nyias nom tswv yom, ces peb yeej mus foob tshiab lawv li na. Thaum Meb Yias lawv dag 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 kuv yom, kuv poob txog phav phav nyiaj rau lawv xwb na. Ces kuv tsis laib nyiaj rov qab los li lub siab xav yom, ces kuv tus txiv wb muaj teeb meem yom, ces sib ceg tshuav sib nrauj xwb na. Meb Yias lawv hais tias thaum yus nrhiav tau qhua coob coob lawm yom, ces yus laib pob zeb ntsuab pob zeb liab ntawd na, ces yus laib pais txawv teb chaws no na. Tab sis tej no mas yog lawv dag xwb na, yus tsis laib mus ib sim neej na. Lawv tsuas lam dag kom yus nrhiav tau qhua xwb na. Nej ces zoo ib yam li tus qhev ua hauj lwm rau Meb Yias lawv xwb na yom. Lawv kom nej mus nrhiav neeg coob coob rau lawv na, lawv laib txog ntawm 20 30 phav dollar na. Ces nej zoo tus qhev rau lawv xwb os, ces lawv laib nyiaj na, lawv laib nyiaj ntau na, ces lawv qhuav me me rau nej xwb na. Nej zoo tus qhev lawv hais kom nej mus nrhiav tus neeg tau tus ub tus no yom, laib qhua ntau rau lawv ces nej laib me me ntawm lawv los xwb na. Niaj hnub nim no ces Meb Yias lawv muab kuv ncaws tawm lawm pab pawg na, vim tias kuv nrhiav tsis laib qhua yom, kuv nrhiav tsis laib qhua na ces kuv rov qab hais lawv tias kom lawv rov qab muab kuv cov nyiaj rau kuv na yom, ces lawv cia li muab kuv ncaws tawm lawm pab pawg na, lawv muab kuv block. Lawv hais rau kuv hais tias yog yus ua hauj lwm nrog lawv rau 6 lub hlis, yog tias yus nrhiav tsis laib qhua ces lawv rov nyiaj rau yus na, tab sis kuv twb nrog lawv hauj lwm tau dhau 6 lub hlis na, ces kuv nrhiav tsis laib ib tug qhua li ces kuv kom Meb Yias rov qab rov kuv nyiaj rau kuv na, ces lawv tsis kam rov kuv nyiaj yom. Ces kuv xov tooj rau lawv ces lawv tsis teb kuv thiab lawv muab kuv block na, nej hais no lawv puas yog dag? Txog thaum kawg ces Meb Yias lawv tias lawv mam li xa tshuaj rau kuv xwb na yom. Ces tej tshuaj ntawd ces yog tshuaj noj kom yuag xev xij na, kuv twb yuag txaus na, xev xij txaus na, kuv xav tau nqa mus kuv li nyiaj, kuv li nyiaj poob txog ntawm ib ob phav dollar na, ces kuv tsis xav lawv cov tshuaj na, kuv xav tau kuv li nyiaj rov qab los. Nej hais no puas yog dag mas, no ces yog dag noj dag haus xwb na. Thaum twg nej hais lus ntau rau Meb Yias yom, Meb Yias tseem npau taws nws haj tseem nthe nej thiab no. Nej yuav ntseeg kuv thiab nej tsis ntseeg kuv nyob ntawm nej no, tab sis nej mus saib hauv Facebook na yom, lawv cov comment no yom, lawv tuaj sau ntawv cem Meb Yias, Meb Yias dag coob li coob xwb na. Cov tuaj sau ntawv rau hauv tias Meb Yias dag na, nej mus saib hauv na. Cov poob nyiaj na yom, cov poob nyiaj rau Meb Yias na, Meb Yias dag cov poob nyiaj ntau no yom. Lawv tuaj mus sau ntawv hauv comment hauv Facebook na yom, nej mus saib hauv na, lawv yeej sau coob li coob tias Meb Yias dag, Meb Yias dag tas li na. Meb Yias muaj ib co tub tes tub taw nyob rau sab Nyab Laj teb rau sab Nplog teb no, nej tsum ceev faj cov ntawd cov dag nej no. Nej yuav tsum tau ceev faj nej tej phooj tej ywg na yom. Thaum lawv mus nrog Meb Yias lawv ua lawv txoj lag luam ntawd lawm tias lawv nrhiav tsis tau qhuab ces lawv yuav tuaj dag nej no, qhov ntawd mas nej tsum ceev faj. Yog tias nej pom ib txoj lag luam lawv hais tias pw kom xov tooj tag kis sawv los xwb tau nyiaj no, lawv dag xwb na. Yog nej pom nej kav tsij khiav kom deb deb xwb na. Xws li nej pom Meb Yias lawv mus thaij duab ntawm tej lub tsev loj loj zoo nkauj ntawd yom, nws tsuas yog tej tsev dag xwb na, nws tsuas tej tsev xaub tom tej pw tom tej xwb na, nws tsuas yog tej tsev lawv thaij dag rau nej xwb na, kom nej muaj sia nrog lawv ua tso, tej ntawd lawv dag xwb na. Tsev zoo lawv thaij duab ntawd yog Meskas cov tsev muag xwb na yom. Ces lawv dag Meskas ces lawv yuav ces kom lawv tau nkag pais hauv yom, tau nkag pais hauv ces lawv mus thaij video los thaij duab los thiaj tau xa rau nej saib ces lawv tsev, lawv muaj tsev zoo li ntawd xwb no. Tej ntawd lawv dag nej xwb no. Yog tias nej pom cov tuam txhab yom, lawv tuaj hais tias tso nyiaj nrhiav qhua tau nyiaj no yom, tsis hais Meb Yias lawv lub los yog tias lawv lub li no, dag ib yam nkaus xwb no, yog tib lub tswv yim xwb no. Kuv yeej paub Meb Yias lub neej zoo ne yom, Meb Yias yog ib tug nkauj Hmoob Nplog na. Nws nyuam qhuav pais yuav txiv Hmoob Meskas yom, tsis tau pes tsawg xyoo no xwb no. Nws yeej tsis yog tus neeg kawm txawj kawm ntse no, nws tsuas yog tias yog ib tug nkauj Hmoob Nplog dog dig mus yuav txiv thab los Hmoob Meskas no. Nws mus pom teb chaws vam meej no yom, ces nws muaj lub tswv yim dag noj dag haus xwb no. Nws tsuas los dag cov Hmoob rau sab Nplog rau sab Nyab Laj yom, los dag cov neeg txom nyem thiab los dag cov neeg ua neej poob qab xwb no. Nej txhob ntseeg. Yias tsis yog ib tug nom ib tug tswv Meskas no yom, nws tsuas yog ib tug me nyuam Hmoob Nplog nyob sab tim no pais Meskas tsis tau pes tsawg xyoo no xwb no, nws yeej tos siab nej mus saib ub li no. Nej tsis txhob ntseeg nws kiag, qhov ntawd mas nws tsuas dag nej xwb no, nws yeej tos siab nej mus saib ub ib sim neej li no. Nej puas paub tias thaum nej mus nrog Yias lawv kawm hoob kawm yom, Yias lawv tsis pub nej thaij duab tsis pub nej thaij video ne yom. Twb vim yog tias nws muaj lub tswv yim dag nej no, dag nej no nws thiaj tsis pub nej thaij duab tsis pub nej thaij video hauv nej hoob kawm no yom. Tsam pliag ces nej coj mus tso rau qhov ub qhov no ces lawv ho paub Yias lub tswv yim dag no yom. Yog tias lawv yuav ua txoj lag luam ncaj ncees tiag ne yom, txawm nej thaij video txawm nej thaij duab los lawv yeej pub nej thaij no, txawm nej coj mus tso hauv Facebook tso rau YouTube los lawv yeej pub nej tso no, yog tias lawv txoj lag luam ncaj ncees. Tab sis lawv txoj lag luam tsuas lag luam dag noj dag haus xwb na, ces lawv thiaj ntshai nej no, lawv thiaj tsis pub nej thaij duab thaij video no, tsam nej coj mus tso rau qhov ub qhov no ces lawv ho paub, nej ho paub nws lub tswv yim dag noj dag haus no yom. Kuv thov nej yom, yog tias thaum twg nej pom kuv cov clip los yog tias hnov kuv cov suab no na, nej pab muab share kom thoob plaws ntiaj teb no yom, share mus rau cov tseem ruam ruam tseem raug raug dag no mloog no, lawv thiaj paub tias Meb Yias lub tswv yim dag lim hiam li cas thiab nws dag noj dag haus li cas no, lawv thiaj paub no. Thov nej pab muab share kom thoob plaws lub qab ntuj no na. Lawv hais tias lawv lub tuam txhab yog lub nrov tshaj plaws yom, 50 tawm lub teb chaws nrog lawv koom lag luam ke yom. Tab sis qhov tseeb lawv tsuas tsim tawm coj los dag peb cov Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj cov ruam ruam xwb yom. Txog txij lawv tsis pub lawv lub npe tuam txhab rau nej tso tawm yom. Yog tias muaj tseeb lawm hais lawv lub npe tuam txhab lawv yeej pub nej coj mus tso tawm rau hauv Facebook na, lawv yeej tsis ntshai li na. Tab sis yog lawv dag nej yom, ces lawv thiaj tsis pub nej coj mus tso tawm na. Nej sim xav mas, li no yog lawv dag los tsis yog mas. Qhov nej pom peb tso nyiaj yom, tsheej thooj tsheej thooj na yom, cov duab ntawd peb nyiag rub tom tej los rau los tso rau nej saib xwb no, kom nej mob siab nrog peb ua xwb na yom. Qhov tseeb nws tsis muaj li ntawd, tsuas peb rub tom tej coj los tso. Thiab qhov nej pom yom, peb niam laib xaus tias hnub no peb mus rho nyiaj mas niam laib npaum no npaum no phav na yom, qhov ntawd mas yog dag xwb na, qhov ntawd tsis muaj tseeb. Yog tias lub tuam txhab ntawd yog tias nws ua tau nyiaj npaum ntawd na, lawv yeej tsis hais txog peb cov Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj na, lawv yeej hais lawv tej txheeb tej ze, lawv niam lawv txiv lawv tej kwv tej tij ua na, lawv tsis tas yuav los hais peb cov Hmoob Nplog na yom. Qhov hnub no kuv tuaj qhia rau nej mas kuv yog ib tug raug dag thiab lawv kom kuv tuaj dag nej yom. Tsis tas li ntawd, Meb Yias lawv qhia peb tuaj dag nej, hnub no kuv thiaj paub tuaj qhia qhov tseeb rau nej, thov kom nej ceev faj nej thiaj tsis raug dag.